Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 12 tarík Jun 2020. Añí Nur Fattarkilla Hawala. Onoráre Rohingya Mukor Tibittí zará sóiya, fúnoiya, laik goróiya, ciyar goróiya asó, Allaye onoráre bekkúnoré rahámot gorók. Ar onorá laik ciyar goróde yíanot mazé boóut kiyótti tolafuri hóla ór, zoloi entú golér, untú neeler. Eé? Sei. Ziyánor mazé maincóttu fure, yían aró bec gorí goríbo. Behétor, aññí yó mehénnot goríyum, zeddúr fari eddúr. Koumor ham gorídde no. Zar faida te gorídde. Uníke zodi hoó, añára koumor ham gorídde en hoilé, golot, golot. Kiyólla? Koumor ham gorí buli hoiyóre zodi huníkiyóre hoilé, iín gossé na, uún gossé na, uún gossé na, uún gossé na, taríkka mozur táikke fán goré. Ehón hodún hás gorí burá fodda asé, hodún asé yá. Fuañ fala, fuañ gala, muañ gala hodún a. Fuañ fula, muañ fula, fuañ gala hodé yá. E muañ fula, fuañ gala hodún, gal fula, mal fula hodún, dhais dhais gal maredde yá. Tóile íine beci taráttu aró fure beci. Étalla onorá ciyar laik beci goríyore goríyo. Ziyánor mazé behétor beci aró fure fán. Tóile onorá zará decót asó, onorá san deikkó de óibo, añára de porodecót, añára san no dekí. Porodecót asé de ítara san no deké, onorá decót asó de, onorár fuzzí ainde, onorár muúnti militari fucák findí, koumi fucák findí, onorár san, onorár uçánot mazé zodi ikká ikká onorár muúnti añçedde óile, sikká raiyóre Allaré hoibá, baade bondaré yó hoi faribá. Kiyamotor maçor mazé Allaye zodi cóidor maa ókkol, baf ókkol ikká aiyó en hoilé onorá zaiyóre tuwa no foribó, Allar mazé firista diyóre onoráre loi zaibói de, héddur pawar dibó. Héddur pawar onorálla raikké, onorár fuzzí ain zin cóid ór, duniyaittú zargói, íinolla onorá. Baki filhál zeddúr kucíc gorí fari, añára yó onorár fóti sáñt, lekin onorá san deikkó, añára sanor acá tara dekíddi. Sanor acá añára tara dekíddi. Tóile aziyar somacár, aziyar hóbor óilde, Funaijjuengor mazé dine duijja militari uggúare ancto zon Moge suri mariyóre giyói. Fóñti ar zon accíl, ítare dóri loi giyói. Suri maijjé de ítare eri giyói. Funaijjuengor mazé. Tóile Funaijjuengor mazé eri giyói, Taireng óiye de Ngarang asé, 550 Tairengor manúic íte enkor. Te zaze bazar goittó giyé de duizon, bazarot giyé zadde duizon héçe. Ek moónir muúnti, duanor muúnti suri mari, uitaré dóri loi giyói. Íte louwe touwe fori táikke kissúkkonor bútore militari aiyóre taré loi giyói. Toi yíantu abbaró ki goijjé? Militari ikká tikká duwa uggúa guli tuli fúrailo. Ki goilló? Militariye ikká tikká duwa uggúa guli tuli fúrailo. Toi ítara nizor muké hoódde. Íinot mazé kissú giya asé. Ítara guli uggúa duwa fuçon, ítara ekzonoré mari diyóre zongói, ar ekzonoré loi zongói. Ítara zetará niki guli fúçai iyóre manúic ubá loito aiccé, ítara guli uggúa duwa fúçaiyóre tará yó húciyari diyóre, añára eçé aiccí, ítararé loi zargói en hoi, húciyari cóngkit diyóre de asé, taréu loi zon hoódde ba, ene, Adinator far, kuñri kurakker har en hoódde, eçe bútore kissú bezal ókkol asé. Lekin gura gine hoi no fare, dhoóñr gine, dhoóñr gine ettefak deri. De honó zagat mazé bekkúa endilla, añárar belatu. Dhoóñr dhoóñr gine ettefak ói zonor zoriyat añára 70 bosór fán, 80 bosór fán, aij foijjonto duk fair. Hár ham borat ói zagói, hár hamor mazé kúlus niyote ham no, hár ham borat ói zagói. Fonná neelaile sairgúa fañssúa, thémeço bair goille tinnúa sairgúa. Toi héndilla, koumor ham goríle sair fañs part. Toi Ínor mazé hárbar añára ki ói zagói, zero pointot fori zaigói manúic. Sáñt dóiya ek party óile sáñt no dóiya añctho party ói boi táke. Te engoríyore tui hoçé age zo, tui lamai, en hoiyóre nuksan goré uwá. Te étalla yíanor ficottí ekkán bicí boro sual. Dine duijja zodi se suri mariyóre loiza, ekzonoré adá forainna gorón, foran neeli zagói fán gorí suri maron, mane no more. Ar ekzonoré dóri loizongói military. Añárar Rohingya thaimot self defense goijjé dé eçé, 30 gáñthir mazé hamla goijjé. Héndilla ekkán hotá de asé duniyar mukót mazé muúnti aiccé, ki loi? Loçí suça loiyóre. Ki loi? Loçí loiyóre. Bormar sorkare uddá hoódde ki, ki loi? Ere defense goijjé ki loi? Hoódde ítara loçí suça zuta sára. Dhoóñr fol háiye Bormar sorkar ibár mazé. Tóile Mok thaimot óiye, Punaijjo engot mazé Mok bagiye, engoríyore dine duijja militaryre operation goijjé dé. Mane, bazarot zadde ín hodún sada manúic, ínottú kiccú no táke, ítarare bonduk no de. Bonduk no de ítarare. Híinoré guli mari opohoron gorí loizar goi dé. Borma sorkarottú zodi ettorfa no táito, aijja zaga híinor mazé Mok táito no diya foittó. Ki foittó? Ektorfa zodi no táito, zaga híinor mazé táito no diya foittó Mogore. Lekin ektorfa asé dé hétalla buliyóre ki gorédde, hárbar nalemu, mane buzabuzi goríyore ham goré ítara. Hárbar buzabuzi goríyore ham goré. Añáráre faiyérar ki goijjé? Ekbare mariyóre sáçai hoçé loi giyói? Bangladec. Jan basaibólla. Tóile añárar don sombottí ínor uore joltittú jolti añáráre sáçai diyóre, añáráre duñrai diyóre, joltittú jolti nuksan goríyore, héçe uore sorkari ofis adalot ókkol, Zulafara hoódde héçe, ar de asé Haindafara hoódde héçe, ar éçe Lafugom wagaira wagairar mazé zeçé fuan goríyore, Burtazar loi bekkó fuan goríyore, ínore sorkari zobin banai kobza goijjé dé hone? Arkanor sorkare. Arkanor sorkar honnúa? Mok. Fítinó dode Mogor bolwala bicí. Kiyá? Mok thaimot ore militariye pawar di raikké. Mok thaimot ore militariye bol diyore kélai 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 uore ainné. Mani tará yó gok cók gorí fare dé, héndilla hañsá hañsí loi aiccé ítarare. Añáráre ebbe sibi decóttu udda baáre gorí félaiye. Añárar kissú maincé hoóde hoóde ín tuáñrattú age zana no foitto né, Allaye zane de, bondaye no zane. Ar héngorí héngorí age age zani zani no né, añára eddúrot tolat gelam buli. Kende? Héngorí age age zani zaniyóre añáráre eddúrot tolat kafer ókkole loi zaigói faijjé de. Age lóta zodi añára zodi dec beggíne zodi héinla báñge de, ottót báñgi diyóre zodi añára urusul goríyóre duniyar muúntu aitám, añárar etodine añárar hálot foóñsi goi faittám. Añára aijjó zurót táki goi de. Tóile aijja Moke loi kélai kélaiyóre Mogore uor mikká aner buliyóre endila gorí dine duijja suri maronor baade yó sorkare Mogore ki no goré? Militari sorkare Mogore farare dholiyóre Burtazar loiyóre ceththa gorí no de. Ar faik mare fán manúic ókkol no mare. Iyá yó faik mare fán manúic marer hoódde eçé. Ezzon Mog marile sózon Musolman mari féler. Musolmanor gua darir thíki oré forer, Mogor gua íte baser. Atikká motor tessa zodi foille, atikká teros merot zaiyóre, maijjé mikká, foijjé mikká, héndilla zodi lorasora zodi foredde óile híte moredde. Baki raká nize buzíbolla buli bicí zorurot. Saiyó buzíte buzíte fúañti hodún fodda aci ókkol asé dé. Burá fodda aci ókkol, fuañfula fodda aci ókkol, galfula fodda aci ókkol ziín asé, híinor dase sailot fori zaibagói. nizor arang thík rakíyore buzabuzi gorá foribó de. Arang thík raká foribó. Ze zikká thanibó thanók, arang thík raká foribó. Decót mazé san uillé. Ki uillé? Decót mazé san uillé. Bíça bariyé duñrer. San. Añáráre tara loi kélaidde. Allar mazé taráre mumikká zaibolla buli ere aró bec gorí toufik douk. Amin. Bormar mazé elekcon óiye. Elekcon 2020-r Novembor macór mazé elekcon goríbo. Elekcon gorédde eçé agottí baró giyé de ottó ínottí baró 2015-or elekcon, ínottí baró 3 miliyon manúic búthor aidit mazé aiccé. Aró beca beci manúic ókkol asé búthor aidi banai no fare de, búthar óibolla aidi banai no fare. Beci manúic ókkol asé. E bosór aró 3 miliyon manúic beci óibo. Komicone hoódde onlainot gorí aró bút ítara prosar goríbo. Onlainot mazé bút loibo, onlainottú bút loiyóre dase tara mumikká zaibo. Héinla sistem banaibó. Yalo tohor aijjar boyanor mazé. Toi zedún onlainottú bút loiyé aró ki hoódde korona biyaram loiyóre moza aiccé wa. Moti biyaram zibá soler, ibá loiyóre dase onlainor bút loiyóre moza aiyér. Toi zedún onlainor mazé bút ó, endilla ó goré, beci issá zagar mazé dase bút sorki zagói, de de ezzonoré ó de ezzon. Zedún onlainor mazé bút héndilla ór iya, onlainor bút. Zodi se ó agor dóil habos gona bút óile, híba eddilla dabba, íbar mazé yó dabba tabba sur goríle yó becar hom ek dabba dui dabba sur goré. Lekin onlainor bút zibá asé, kompiutar han óile manúic thíyai no fare. Dabolor tripol hissá manúic de asé, bút híkka forok ói. Kiyá sugor uore onora beci dekót debo. Amerikar raza boinne onlainor bút han óiyore. So héndilla asé. Añárar dhákor ekkán ziran decót héçe yó onlainor bút han óiyore héndilla asé. Ar añárar dháke arekkán ziran dec India asé, yíanor mazé onlainor bút han óiyore furan razaye bút faiyé. Manúic ebbe taajjub bút dilam ibáre. Beci búte difrens ónor hotá. Biyade beci búte añára fissá gilam boi. Ín onlainor bút han óde. Te e bosóro héndilla beci issá zagar mazé yar bútore zará gorér ítara faida gorí farer. Tóile hé doca yían Bormar sorkaror uore aigiyói. Onlainottú bút goríbo en hoór. Onlainottú bút gorónor surotor mazé toi Parliamentor mazé militari 25 parsent asé de, kintu de aró 50 parsent óibo bálla. Manúic ekkán héndilla báfer, kiyólla militarir Min Aung Hlaing e bútot tíaibo en hoiyé de. Híte zitiyóre baade, óite fare zitiyóre baade estefa dibo. Bútot mazé ziti baade. Kiyá Thinsinga militari zedún hamottú lami zagói híine beggíne ebbar ebbar taron taron goríyore zadua. Ebbar fa, duibar fa, éilla goríyore zaibo, ítarar niyotot héndilla. Ebbar maincóre dibo, ebbar militari loibo. Héndilla. Tóile ebarot mazé yó óite farer hítarar ekkán héndilla mouzu, beci issá maincé target goré ciciyanore héndilla. Arekkán noiya hóbor asé. Korona biyaram, mouti biyaram ibá ite duniyaire toba gorí felaiyé. Toba gorí felaiyé de ére Allar azab honikiyóre raha no goríbo. Dinbór hamaiyóre fet bóri bát hái no faro, dóttot zodi boiçá 4 mac háwa foredde óile, hontí aiyér, hontí zar. Toi ajib hotá. Cóore noóre Rengumor mazé beci issá Mogór maiyafuain di, Bormár maiyafuain di nual matát der. Nual matát der. Kiyólla? Moutor dor háttú nái. Allar azabore hone no dóra, mairore búto dóra, moutore seton udda dóra, ze hono kiyé dóra. Mout yián Allar azab, hono kiyé basi no faribo. Allaye zare basa, sirif íte basi faribo de. Ar hono kiyé basoni nái. Te hétalla ehón beçiyain di matát nual bandiyóre, hás hóbor, hane fúinna hóbor, suge deikká hóbor, héndilla. Rohingya ókkol ziín Rengun mazé Borma boniyóre roiyé, hítarar góror ata hañsé zará asé, ín beggúne hoiba. Automatically tará nual matát der. Óite fare korona biyarame zodi Allaye nogorók, arókka zodi bec sibedde óile, arókka zodi mumikká kaida loi zadde óile, ehón te ekkán zagar mazé Switzerland no hoçé de asé kúli diye buli hoór, añárar decór mazé korona sák gorí giyói en hoór. Te endilla doca gúradde moto olat diyó Pakistanor mazé lockdown no goré. WHO ye de asé enzar di hodé. Mosibot óit fare Pakistan tuáñra lockdown goró. En óile foila lota dec ekkán osol ói roiyé, héçe gorí zaiyóre aró lockdown goríle taráttu mosibot no né. Tará baza diyar roiyé. Indiyar mazé sang sang manúic morer. Toi e halotot mazé zodi korona biyarame zodi arekka sap dedde óile, arekka mozbuti sap dedde óile, tóile buzó, óite fare gonomora goríbo. Bormar de aijjó 280 zone hoó, hók hotá nohó Bormar de asé, cemare tanattú. Hók hotá nohó. 248 zon, 52 zon en hoi hoi tákuwa. Kene 38 zon hoó, kene 48 zon hoó, kene 52 zon hoó, hísab nai. Zodi se arekka gorí dáp gorí sap gorí ore zodi duniyair muúntu aiyér dóile, Allar mazé óite fare, añárar musolmanor chorcha aró beci ói zaibói. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.